Maniitsumi Nukissiorfiit Innaallagissiorfianni uuliap aqqutaata ajutoornerata kingunerisaanik uuliakoortoqarpoq. Uuliakoornerlu nakkutigineqartoq Nukissiorfinniit oqaatigineqarpoq. Uuliakoorneq soorunami nakkutigaarput Maniitsumilu qatserisartut upalungaarsimasullu suleqatigilluarlugit. Inuusuttorpassuit Katuamiittut aamma takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Uulia 10.000 literi missaaniissorineqartoq Maniitsumi eqqaavissuup eqqaani tallimanngormat kuuppoq. Nukissiorfinniillu tamanna nakkutigineqartoq oqaatigineqarpoq. Maniitsumi Nukissiorfiit Innaallagissiorfianni uuliap aqqutaata ajutoornerata kingunerisaanik imaanut uulia kuuppoq. Tassa tallimanngormat sianerfigitippugut uuliaminnguaq kuuttoqartoq. Tassani Nukissiorfinni sulisup sianerfigivaanga alakkalaaqullugu kuuttoq annertummat. Tankit uuliamik imallit Nukissiorfiit Innaallagissiorfianut uuliamik immersuisuupput. Taakkua aqqutaasa ilaata milittoorsimanera Nukissiorfinni sulisup nassuiaatigaa. Milittoorfiullu naqitsinerata uulia aqqutaaniittoq aserorpaa. I bund og grund så skyldes, hvad skal jeg sige, udslippet et Råjuri nunap iluaniittoq ussiilersimavoq. Taanna marloriaammik qajannaaqqagaluarpoq. Sulili Råjuri angunngilarput aatsaat assaaqqaarluta angusinnaagatsigu. Takkuppugut uanngaanniit manna kuulereersimasoq ugguunalu aqqusineq ikaarlugu ammut kuulluni. Uuliakoorneq tallimanngornermi paasineqareersorlu Maniitsumi qatserisartut uuliap imaani siaruannginnissaanik suliaq aallartippaat. Una kingusinnerusukkut taasara aana una flødespærre ikkunnikuuarput aqaguani. Tassanilu ikkutereeratsigu tassa milluarsinnaasaa massakkut milluarujoorpoq. Vi går ud fra, at vi har mistet cirka 10 kubikmeter, hvad hedder det, diesel. Ilimagaarput uulia 10 kubikmeterit missaaniittoq aniasimassasoq. Takusinnaasatsinnilu kubikmeterit marluk affarlu aamma pingasut akornanni suliarereerparput. Imaappoq uulia kubikmeterit arfineq-marlunnik annertussusilik susinnaanngilarput. Uuliap annertunerpaartaa nunap iluanut kuussimassangatinneqarpoq. Suliarisinnaasagut massakkut suliarinikuuagut aajuku milluussissutit. Taakku milluarpaat orsussaq kuunnikoq. Taava una assiaqutigivarput tassa siaruannginnissaa piniarlugu. Maniitsup eqqaata iluliaqartarnera nalinginnaanngilaq. Nalaatsortumillu maanna umiarsualiviup eqqaani iluliaqarpoq. Suliaqarniarnermullu tamanna akornutaavoq. Taakku tassaassagaluarpat maanga toqqaannartumik qanoruna tassaarpat uagut eqqugaasussagatta suliaqarsinnaanitsinnut. Taavalu una kangerlooriarami annertusinnaalluni. Pisoq ilungersunaraluartoq annertunerunnginnera Nukissiorfimmit qujamasuutigineqarpoq. Vi holder selvfølgelig øje med udslippet af Uuliakoorneq soorunami nakkutigaarput Maniitsumilu qatserisartut upalungaarsimasullu suleqatigilluarlugit. Taavalu allarluinnarmut soraarnerussutissiassanut naammattunik ileqqaarsimannginnermi akileraarutitigut akilersuitinneqartarnerup 2026-mi 2027-milu atuutinnginnissaa Inatsisartut amerlanerussuteqartut ippassaq taperserpaat. Siunnersuut siullermeerneqarami ataatsimiititaliamit suliarineqartussanngorlugu innersuunneqarpoq. Soraarnerussutissiassanut naammattumik ileqqaarisimannginnermi akileraarutit procentiannik qaffaanermik aamma akileraarutinut allagartat atorlugit akiliisitsisarnerit 2026-mi 2027-milu atorunnaarsinneqarnissaa inatsisissatut siunnersuutip kingunerissavaa. Utoqqalinersianik katersisussaatitaanik pillugu aaqqiivinnissatta tungaanut suliat ingerlanneqarput. Tassanilu piffissami innuttaasut akileraarutaat qaffaqattaarlugit, akiligassaat qaffaqattaarlugit ingerlasoqannginniassammat, aamma nunarsuarmi akit qaffammata innuttaasut pitsaanngitsumik eqqorneqaqqunagit, una inatsit saqqummiipparput. Inatsisissatut siunnersuutip aamma kingunerissavaa tjenestemaanitut atorfimmit tjenestemaanit akissarsiaasa ileqqaartussaatitaanermik naatsorsuinermik ilaatinneqannginnissaat isertitallu allat suli ilanngullugit naatsorsorneqartarnissaat. Kiisalu sulisartut ileqqaartussaatitaaneranut procentip 2025-misut 9 procentiuinnarnissaa aalajangersarneqarpoq, Naleqqameersulli siunnersuummut naaggaarput. Inuit kaasarfianniit inuuniapiloreersut akissarsiaat tiguneqarnissaat akuerinngilarput. Kiffaanngissuseq toqqarparput, pinngitsaaliineq naaggaarlugu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ima nassuiaavoq. Immikkut ilisimasallit utoqqalinersiat pillugit Inatsisartut inatsaat tamakkiisumik aaqqinneqarnissaa suliarinerata nalaani una inatsit piunngippat, taava aataaginnaq inersuarmi assortuussutigineqartut tamarmik tassa imatut paasillugu innuttaasut eqqornerlunneqaratarsinnaanerat ingerlaannassaaq. Naalakkersuisut allannguutissatut siunnersuutaata aappassaalerneqarnerani ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartut, tassalu Demokraatit, Atassut Inuit Ataqatigiillu akuerineqarnissaa inassutigaat. Taaseqqullugit qinnuigaakka. Inatsisartullu taasimmata siunnersuummut isumaqataasut 18-iupput, taakkununnga ilaallutik Siumukkormiut. Naleqqameersut siunnersuummut akerliullutik taasisut tallimaapput. Soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut pinngitsoorani ilaanissap atorunnaarsinneqarnissaa Naleqqap siunnersuutigigaluarpaa. Tamannali Inatsisartunit amerlanerussuteqartunit itigartinneqarpoq. Naleqqamiillu Naalakkersuisut siunnersuutaannut akerliupput. Ilungersorluta iluunngarluta atorunnaarsinnissaa una uagut pimoorukkipput qineqqusaarutigisimavasarput. Imatut utaqqeqqittussanngorlugu ukiunut marlunnut isumaqataaffiginagu itigartinniaripput una pimoorukkatsigu qineqqusaaruterput. Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutaat Inatsisartuni maaji 15-ianni pingajussaaneerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Kalaallit Nunaanni Politiit Sisimiuni mittarfimmi angutip qaartartumeerinissamik siorisaaruteqarnerata kingunerisaanik pingasunngornermi ualikkut inuerutitippaat. Angut Sisimiuni mittarfimmut qaartartumik nalunaaqutaq ataasinnguliivissoq siorisaaruteqarpoq. Mittarfimmi sulisut angalasullu biilit unittarfiannut qimagutitinneqarput. Angut kingunitsianngua tigusarineqarpoq. Mittarfiup inuerutitinneqarnera atorunnaarsinneqartoq mittarfillu nalinginnaasumik ammarneqartoq politiit nalunaaqutaq marluk qaangerlugu tanneq sisamanngortoq paasissutissiissutigaat. Nunatsinni kommunit sisamaasut eqqagassalerineq pillugu ingerlatseqatigiiffiutaani Isaani A/S-imi 2019-imiit pisortaasoq Frank Rasmussen ingerlatseqatigiiffimmi pisortaajunnaarpoq. Tamanna suliffeqarfiit pillugit paasissutissanik nalunaarsuiffiup CVR-ip nittartagaani allassimasoq nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq allappoq. Paasissutissanik nalunaarsuiffiup paasissutissat pigisai naapertorlugit Frank Rasmussen ukioq manna maajip aallaqqaataaniit pisortaajunnaarpoq. Isaani A/S-imi siulersuisuni siusinnerusukkut siulittaasuusoq aamma Kommune Qeqertalimmi aningaasaqarnermut pisortaasimasoq Nikolaj Odgaard Jensen pisortanngorpoq. Arlallit aalisarnermut atortunik annaasanik saleeqattaarusuttut avatangiisinut naalakkersuisoqarfik allaaserisaqarpoq. Avatangiisinut aningaasaateqarfiup qinnuteqartitsinini naammassivaa. Nunattalu imartaani aalisarnermut atortunik annaasanik qimaannarneqarsimasunillu katerseqattaarusullutik aaqqiissuteqarusullutillu qinnuteqartut, tassa innuttaasut, peqatigiiffit aamma NGO-t amerlisimanerat allaaserineqarpoq. Qassutit imaani annaasat ukiummut aalisakkanik 60 millioner koruunit tikillugit nalilinnik pisaqartarnerat missiliorneqarpoq. Pisallu qaqinneqarneq ajortut aalisarnermut inuiaqatigiinnullu taamaalillutik annaasaqaataasarput. Nuummi Arctic Expoqarnerani oqallitsitsineq siulleq pisassiissutinut silap pissusianullu tunngassuteqaannanngilaq. Kisianni meeqqanut, ilinniarfinnut inuussutissarsiummillu toqqarneqarnissamik unammilligassaqartumut aamma tunngassuteqarluni. Inuusuttut qanoq ililluta aalisartuunermik toqqaasissavagut, tamanna ilaatigut qulequtaralugu aalisarneq piniarnerlu pillugit nittarsaassinermi Nuummi aaqqissuunneqartumi oqallinnermi siullermi sammineqarpoq. Inuussutissarsiutip ukiorpassuarni suli attanneqarnissaa pissutigalugu meeqqat inuusuttunullu pilerinarsaasoqarnissaa annerpaartarigaat aalajangiisartut tamarmik isumaqatigiissutigaat. Taavalu nunanit allanit pisumut saassaagut. Umiarsuarmi takornariartaammi MV Hondiusimi hantavirusertoqarnera pissutigalugu nunarsuarmiunit ukkatarineqarpoq. Inuimmi pingasut toqqutigereerpaat. Maannamulli inuit arfineq-marluk tunillatsissimanissaat pasitsaanneqarlutik. Hantavirusi tassaavoq terissanit teriarsuarniillu virusi. Spaniami peqqissutsimut ministeri naapertorlugu takornariartaammiittut sinneruttut virusimik ersiuteqanngitsut navianartorsiunngitsullu oqaatigaa. Takornariartaat Teneriffemut tikippat ilaasut Spaniaminngaanneersuunngitsut angerlamut apuuttussanngussapput. Umiarsuaq Teneriffemut arfininngorpat talissamaartoq oqartussat aamma nalunaarutigaat. Københavns Universitetimi professori Allan Randrup Thomsen naapertorlugu hantavirus coronamut sanillersuunneqarsinnaanngitsoq DR aamma allaaserisaqarpoq. Taavalu naggasiutissatsinnut. Future of Greenland 2026 pillugu Katuami ullumikkut katersuuttoqarpoq. Inuusuttorpassuit 400 sinneqartut peqataaneranni inuussutissarsiornermik ingerlataqartunik qinikkanillu naapitsipput. Suleqateqarsinnaaneq timersornermi kiisalu aamma suliffeqarfimmi. Hans Lyngep inersuaniippugut, maani inuusuttut 400 peqataapput. Tassani suliffeqarfiit assigiinngitsut kiisalu inuussutissarsiornermik suliaqartut qinikkallu maani saqqummiipput. Suna soqutiginartinnerpaaviuk taqqamani? Qanormaa. Sunaana filmiliornermut pitsaavik sunaana. Qaqqaliornermut soorlu Island allamut Danmark. Qallunaat kisianni ilikkarneqannginnami Danmarkiliorneq silersigilaaruk. Ilinniaqqinnermut ingerlariaqqissinnaanermut. Saqqummiussarpassuit assigiinngitsut inuusuttut ilisimasaqarnerulissutigaat. Assigiinngitsorpassuit soorlu turisme aamma torragisorujussuuara tamakku. Timersorneq. Timersorneq iluaqutaasinnaasut suliffik. Taava filmimik susarneq. Filmimik susarnersut? Future Greenlandip ataatsimeersuartitsinissaanut inuusuttut oqariartuutaasa ilaat anngunneqassapput. Inuusuttut suliffeqarfinni assigiinngitsuneersut qamani saqqummiipput. Pingasunngorusunngussuit? Ilinniareerlunga immaqa piniartunut. Immaqa aalisartoq. Immaqa aalisartoq. Lastbiilertoq. Qaavatigiarsartoq. Qanormaa ilinniartunngornialerpunga snescooter bådmekanikeritut. Alutornaq The Future of Greenland Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiornermik sammisaqartunut pingajussaanik inuusuttunik ataatsimeersuartitsivoq. Pingasunngornermilu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, ajunnginniarisi unnussiorluarisilu.